abatura baragurirwe ne bargombya ronka rw'obuyenje koranorya hamwe n'amakenke kandi okuragurroku kukorirwa hari makenke Church of Uganda aho mu Rurembo Mbarara ahabwenki tutekatekire okuhereza ebyamagara ekyo kubanza kyabyona ombintu ebikirizeyo okurema omuntu wena n'ebintu byamagara ebyamagara nibigure sente nyingi okucheberwa consultation ejo yimukureba wanozo mu irwaro ne sente nyingi ekindi kya kabiri okuza abashaha hubari transport ejo neba nyingi mwene kabire ninterera abandi bantu muranga amakanisa gandi groups ezindi abina association keje ekimwareba nimwe kabire nimbashaba nimbahiga ngumukoro mu rumono gogumwe abantu babase kutunga obuhereza bwahiye bareka kufa ahabwo butamanya okuragurroku kutebekanisibwe ekigombe ekyarwo Buyenje Families Association bakwatanise n'abamakenke Medical Center Ruharo Mission Hospital AIDS Information Center hamwe n'ebindi bitongore ebyamagara omuntu bulijo kasita ya identifying okamanya ngo endware egi konka etakagire hari burije ndware zo nizitambwa kandi obaje icyenda ngo utandike karumbazi ninga wotarwire nabo twadvising ukoshimira kuba no yerinda ezendware abatungiro obujanjabi basimire entebekanisegi ko tunama spokamana munonga ngo okumara kufuna amagara marungi ebindi byona nokubona koyongera no kubona guritaka no kugura modoka so tuzeka twate acinca amagara g'abantu dene ndiyo byantunguka bona koyongera twe nkabebembezi echamarwaro na munonga niza gambera omurka gwanje gwakakiko gundu kwebembera itwe kakika twinitaka rya government eritwa kubasa kuteka mu irwaro nango yakwahera center abantu ina hobuteka konka mbwe nisha ba government ngwe tukwature ahabo kuba government tekuremwa konka kubatunga obuhereza bwa busha ryo mu cyanci mukwata okureba ngo yatunga ejo service abo kuba hamwe twashanga ngo na products ziba leta noshanga ziri ahansi no buzakubazazira mwaka sente abo kuba kigomwe no kutungana garabindi ze15 zamisho habiriho no kugabeshagama kandi abatura nakwe bakwejombiremo omuganda makuru ecyome chirweyo ekitongore kitari cya government ekya RIPA kandi Vincent Byamugaya or director w'ekitongore cya RIPA omuruberizi no wachikwasiza birwa reri bwanyemeyo kucebashakira okurwo mu ihanga rya Germany ngwa naza no marwaro gabo na rebyo mabyabo nagira kasingwene ko kuza kusaka waba doza kusera muoge kabura to foresta so nukonanye nakorashi nasaba abazungu kandi to bito bantu baruramisho nango tumugire store neto tumtereza yetu mwatoye cyo kubanza ni musima cyo umuntu wo kubanza kuzajya mali abantu bigi baragira Germany ugatinde kibaraturiti kuko kuyagenzire yagiye no mutima gwo kwera abantu kati gwo kwere wonka amona riona organization yatandikire RIPA yo kwiza kwereza abantu. And that is a key instrument in ophthalmology. Ophthalmology is the knowledge about the eyes. Yeah, it is a very broad field from uncorrected refractive error, that is those in the frame, yeah, up to operations of different eye diseases. abirwa reri bashabirwa kukikoresa kurungi no kureba ngo abantu bahebwa obuhereza omburinganiza abecyangesho abirwa ro nimbasaba ngo cyomecho bakikoresa kurungi kandi bakikumeje kitureho because noreba abantu tubenturgaha tugenda haro okuza kusera analysis nanga diagnosis ya misho. Of course before tukubasa kuchebera abantu abino oburemezo mu kureba so kureba sipumwire ngweno tubere tukubasa kumanya ngo umuntu ari short sighted ninga long sighted ninga ayinekizo mu kuza kweli omuntu wena uri kubasa kusupportinga irwariro ryitu eryarugazi okugira ngo buhereza bwoyongereho buhereza nko ku Vincent Bamugaya atkorire nitubakira. According to the data we got is equivalent to 65 and plus some millions of money. Yeah? So, and this is something very huge to us as a facility here because Echome echi chimazireho miliyoni 65 kandi obwa hatabashaho birwa reri bariyoni batendekwa okubine kukikoresa ndi Edwin Ram na Onesmus Ndyanabo ahabwa gacencuire.